Nyoe teukeudong meuileumèe dasar hana bèrèh, kiban makrifah. Makrifah nyan, kakak, ada hasil dari mengamalkan ilmu. Makrifah nyan, nyan persoalan ilmu rasa. Ilmu rasa nyan. Kon ilmu teupeue. Ilmu rasa nyan han jeuet tapeurunoe. Pajan geuteu'oh watèe geurasa. Idan meunoe, apui hana bak droe, neuteu'oh peurasa tutong bak gob. Tapi meunyoe neupeugah apui nyan tutong, teu'oh? Teu'oh, tapi peurasa tutong tateu'oh? Hana. Jadi, meunyoe berarti, meunyoe ilmu, ilmu gaya biasa, nyan ilmu teupeue. Ha, lagèe teupeue apui tutong ngon ureueng rasa tutong, na beda? Ha, rasa tutong nyan ka trok bandingan jih tingkat makrifah. Sekedar teupeue tutong gohlom teuntèe rasa tutong. Meunan cit nyan ilmu zuki. Ureueng jak tanyong-tanyong, jak bahas ata peurasaan, rasa nyan, nyan salah. Han mungken geujelaskan lé ureueng nyang rasa, peureuséh lagèe geupeugah, ureueng buta jak tanyong warna. Ata tapeuleumah, ata teu'oh. Ha. Meunan cit ureueng jak bahas makrifah, tapi gohlom trok, nyang yue bahas peue? Droen meureuti-meureuti laju, ibadat-ibadat laju, peue nyang geuyue lé Allah nyan peubuet laju. Ha, watèe taamalkan atra nyan, dudoe neupeutrok lé Allah, "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Dasar phon beuna ileumèe untuk beramal. Nyang trok keupada makrifah lewat amal, lheueh taamal ilmu, dudoe barô trok keudéh. Ha, jadi nyan ileumèe rasa. Oh, kan? Ya, kadang-kadang meuileumèe dasar hana bèrèh, kiban makrifah. Ha, ureueng peugah-peugah makrifah, nyan kon. Nyan peureuséh lagèe geupeugah lagèe nyan, jak tamong sikula SMA, meu-SD gohlom na, gohlom na. Nyan hana beutôi. Teunang ureueng geupeugah nyoe keuloe peutamong droe peurunoe, peutamong sikula SMA, keu ureueng nyang gohlom tamat SD. Nyan pih hana peuriksa habéh sikula SMA nyan. Masa ureueng-ureueng hana tamat SD pih jeuet tamong keunan. Jih na tahapan.